Shalom, mejuah-juah man banta kerina, jumpa denga ka kita i bas sermon bahan PJJ-ta, tengah-tengah Klasis Medan Deli Tua. Bahan sermon PJJ-ta i bas tanggal 5 seh 10 April 2026. Sepe langa sibenaken sermonta, mari sipindo pemeteh i bas Tuhan nari, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, si mada kegeluhen kami, dingen si jadi penggurun kami i bas ngelai Kam, sebab ipadan-Ndu denga kami jumpa lako ngelakoken sermon PJJ enda. Tuhanlah si erkuasa nandangi kami kerina, gelah tuhu-tuhu ertangkasna Kata Dibata man pesehenken kami, i bas kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Ibenaken kami dage sermon enda, Tuhan si erkuasa, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Bahan PJJ-ta i bas tanggal 5 seh 11 April ibuat i bas Lukas 4 ayat 42 seh 44. Iogeken kami Kata Dibata man banta kerina. Lukas 4 ayat 42 seh 44, bagenda Kata Dibata. Alu batang belinna Jesus ngajar i bas Rumah Pertoton. Kenca terang wari itadingken Jesus kuta e, berkat Ia ku sada ingan si melenget. Kalak si nterem ndarami Ia, janah kenca jumpa lanai iberena Jesus lawes, sebab atena ola min ia itadingken Jesus. Tapi nina Jesus man bana, "Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus kupeseh ku kuta-kuta si deban, sebab guna ngelakoken si e me kap Aku isuruh Dibata." E maka erkhotbah Jesus i bas rumah-rumah pertoton i belang-belang daerah Judea. Seh jenda pengogen kerna Kata Tuhan. Tema si seh man banta i bas PJJ-ta, e me kap Berita Si Meriah arus ipeseh, enda erkawiten ras sehna Berita Si Meriah. 10 8 April 1890 jadi titik awal sehna Berita Si Meriah man kalak Karo. Si ertina, 10 8 April 2026, GBKP bekas penemani Dibata enggo itaruhken genep 136 tahun sehna Berita Si Meriah. Enda labo perdalinen si singkat guna terus bergerak maju i bas erberita si meriah rikutken dinamika pelayanan. Injil Lukas itulis kalak petobat Junani si tergelar Lukas, sekalak tabib, dingen rekan seperjalanan Paulus. Ia me satu-satunya kalak non-Jahudi si nulis sada kitab i bas Alkitab. Lukas menekankan cakupan universal Injil, e me kerehen Jesus, e me guna maba keselamaten man kerina jelma. Kenca peristiwa wari Sabat i ja kuasa Dibata si menggemparkan inyatakan, Jesus jadi populer i Kapernaum. Itambah ka, pelayanan Jesus i rumah Simon pe tuhu-tuhu mengundang nterem jelma reh guna nyaksiken dingen merasaken langsung kuasana. Lukas 4 ayat 42 seh 44 menyoroti prioritas Jesus i bas pelayanan, berfokus i bas misi utama mbemarken Berita Si Meriah kerna Kerajaan Dibata ku kerina ingan. Ertina, Jesus harus nadingken Kapernaum guna melanjutkan misina. Ayat 42. Pentingna waktu pribadi ras Tuhan. Kenca terang wari itadingken Jesus kuta e. Wari-wari sebelumna Jesus enggo sibuk i bas kerina pelayanenna, subuk pengajaren bage pe mujizat-mujizat i Kapernaum, janah enggo ka paksana Jesus nerusken perdalinenna ku kuta si deban. Menarik, sope langa Jesus nerusken perdalinen misina, berkat Ia ku sada ingan si melenget. Ingan melenget nuduhken Jesus si mengambil waktu pribadi, mengasingkan diri, jumpa ras Bapa guna pembaharuan spiritualitas. Ayat si sejajar ras teks enda e me Injil Markus, mereken wawasen man banta terbagesen kerna kai si ilakoken Jesus tupung Ia lawes ku ingan melenget. Pepaginna, erpagi-pagi si lampas ope denga terang wari keke Jesus, lawes Ia ku ingan si melenget, i je ertoto Ia, nina Markus 1 ayat 35. Janah eremon tomon, topon ntah pe ingan si melenget, enda merujuk i bas ingan terpencil, padang gurun atau tempat yang sepi dari keramaian. Kalimat ingan si melenget atau tempat yang sunyi e menekankan tindakan Yesus mengasingkan diri untuk berdoa, beristirahat dari kerumunan orang banyak, janah ingan si melenget atau tempat yang sunyi pe menggambarkan ruang fisik yang tenang, i ja Yesus memilih untuk menyendiri. Ayat 43, misi utama, tujuan utama. Ituriken Jesus man jelma si nterem si ndarami Ia paksa si e, kai si harus ilakokenna. Sebab lanai atena iberena Jesus lawes nadingken ia kerina. Kai nina Jesus? Jesus ngatakenca Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus kupesa ku kuta-kuta si deban. Sebab guna ngelakoken si e mekap Aku isuruh Dibata. E me si jadi misi utama Jesus. Kata arus nuduhken sada hal si la banci kompromiken. Injil harus iberitaken, janah guna si e perlu ketaatan utusan. Berita Si Meriah la banci imonopoli sada kelompok ntah pe sada ingan saja ngenca. Ayat 44. Konsistensi pelayanan. Jesus konsisten melaksanaken misina alu mbarken Berita Si Meriah i rumah-rumah ibadat ntah pe sinagoge i belang-belang daerah Judea. Arah si e banci siidah maka pelayanan Jesus la idorong oleh kepuasan diri, tapi alu komitmen penuh guna memberitaken Berita Si Meriah. Dikune Jesus hanya berpikir tentang rasa aman dan nyaman, maka Jesus akan terus berada di Kapernaum. Enda nuriken maka pelayanan selalu menuntut kesediaan untuk melakukan sesuatu berdasarkan komitmen, labo hanya sekedar senang atau gemar. Pengkenaina, si pemena gereja nggeluh dingen hadir guna iutus, ertina lit visi misi gereja. Tanpa visi misi, gereja mate. I bas sidang Majelis Sinode GBKP April 2025 itetapken maka visi GBKP, e me GBKP sebagai keluarga Allah yang diutus mengerjakan misi Allah di dunia bagi seluruh ciptaan. Erpalasken Markus 16 ayat 15, bage pe 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10. Ertina, adi merujuk teks enda, beritaken Berita Si Meriah, beritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin, e jadi tugasta selaku keluarga Allah. Si peduaken, pelayanan harus berakar i bas persekutuan ras Dibata, labo sekedar kesibukan. Gereja perlu menjaga relasi ras Dibata si manda gereja. Ertina mpesa Berita Si Meriah harus tetap berpusat i bas Alkitab, diberitakan berdasarkan firman Tuhan. Menyesuaikan konteks gelah lebih mesukah ipahami, dingen harus teridah i bas gaya hidup, kesaksian geluh, labo terjeng kata-kata. Si peteluken, itulak labo berarti ngadi. Mpesa Berita Si Meriah pasti lit kemungkinen la ialoken. Tapi labo e jadi alasen guna ngadi erberita. Jesus pe itulak i kutana Nazaret. Tapi ia tetap erberita sebab guna si e ia iutus. Panggilan pelayanan. Si peempatken, ula hilang fokus. Kadangkala kesibukan pelayanan banci erbanca sekalak atau sekelompok orang kehilangan fokus terhadap misi si embanna. Akibatna, pelayanan lanai ilakoken guna misi sesungguhnya. Bahan PJJ rikut ras tema PJJ wari enda, mabai kita mulihi isegarken i bas panggilan dingen fokus pemeritan firman-Na. E mekap mpesa Berita Si Meriah. Si terakhir, 136 tahun sana Berita Si Meriah jadi momentum si mbabai kita memaknai kembali semangat penginjilan guna mpesa Berita Si Meriah. Ertina, dahin erberita si meriah la banci ngadi terjeng jadi sejarah. Adi nai e jadi dahin Jendin, maka enda genduari jadi dahin kerina ngawan GBKP, si kin enggo ipilih jadi bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata, imamat rajani, erpalasken 1 Petrus 9 ayat 9 seh 10. Paus Johannes Paulus II pernah nulisken, "Penginjilan bukanlah tren ntah pe program sesaat. Penginjilan adalah denyut nadi gereja." Jadi, adi ate gereja tetap nggeluh, Berita Si Meriah harus ipesah. Gereja harus bergerak keluar mewartakan Injil dari altar menuju pasar, lalu kembali ke altar. Kalau tidak kembali ke altar, nanti jadi kesasar. Bage me bahan sermon si banci ipesah kami. Tuhan si masu-masu bahan enda, bera banci jadi bayak kita i bas pesah kata Dibata i bas PJJ-ta. Tuhan si masu-masu kita kerina, mari toto kita. Bujur Tuhan, waktu si kenti si enggo ipakeken kami lako sharing kata Dibata i bas sermon enda, si kin jadi bahan PJJ kami. Tuhan si erkuasa i bas keterbatasen dingen kinilabeluhen kami, maka tuhu-tuhu Bapa enda banci pebayak kami i bas semakin tangkas nehken sura-sura Dibata, peseh Berita Si Meriah i tengah-tengah kegeluhen kami kalak Kristen, terkhusus i bas PCC kami wari enda. Tuhan si ngkuasai kami, arah penampat Kesah Si Badia, reh kami ertoto, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus si iberitaken kami i bas Berita Si Meriah. Amin. Bujur, shalom man banta, mejuah-juah man.